IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagbalag ni Miss Dana Michelle K. Flojo, Nursing 1, ti City Health Office, iti Syudad ti Batak, digiti kasapulan nga aramiden tap na mapreventaran iti heat stroke, iti daytoy anabara, iti tiyempo. Kunana, makasapulan na kadwento, uminom iti danom kastamat nga aglinong kadagiti na linong nga area no adda iti papapanan, minasugraduan nga agitugot iti payong. Nayon na, ano mabalbalin, ket agusat kadagiti komportable abadbado tapno saan unay, abaraen. So, ti preventive measures, sir, nga obrain tayo tap na maiwasan tayo deti heat stroke, kaadwan tayo ti uminom ti danom, aglinong tayo, kadigiti malinong nga area nung intuad na papapanan tayo, agbado tayo ti digiti komportable nga badbado, tanuhan tayo unay nga barain. Importante talaga, Sir DJ, uminom tayo ti danom, kaadwan tayo ti uminom ti danom. Kabayatan na inbata ni Miss Flojo nga adu digiti programa iti si nga ipapayda ka digiti batakenyo ket kunana ano daman digiti a programa ket kasapulan na magpartisipar wenno iavel digitoy kadigiti a programa ket para kadigiti kailian iti syudad. Digiti programs tayo ti City of Batak, sir. Adu digiti programs or special programs nga ipapa-ay tayo ti kakailian tayo, sir. So no adda digiti nga special programs ag-participate da or i-avail da dagitoy. Kasi dagitoy circuit maidandanon mo't kinyada kin para kinyada. Pamaudyanan na pinagyamanan natin suporta ken ipapayatulong ti lokal a gobyerno iti syudad ti Batak. Para iti IFM News, Idol Rin Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.